kochani, to jest dopiero początek, bo wiecie co? My jakoś śmiejemy się i troszczymy się o to, żeby ci, co zostali na ziemi, też byli śmieci. Dlatego teraz jest dla nas ważne zadanie. Wiecie jakie? Teraz będziemy mieli drugiego węża, a waszym zadaniem jest wciągnąć do tego węża jak najwięcej osób, które nie tańczą. Dobra? Niektórzy się wstydzą, ale nie ma czego się wstydzić. Dołączamy! Jak ktoś nie wie, gdzie odłożyć telefon, ja zapraszam. Schowam pod stołu. Idziemy, kochani. Brawa dla naszego kuliku, który tutaj powstał! Kochani, a teraz staję tutaj na środku i chciałbym, abyśmy zrobili wielkie tutaj koło, dobrze? Rozchodzimy się tutaj. Robimy wielkie koło, żeby środek był pusty, dobrze? Teraz ściskamy pięść. I do tyłu. Pana Boga! Wysoko! Hopa! Rozpustmy się. Do tyłu. Łapiemy się za ręce! I do przodu! Tym śpiewem chwalę Ciebie, Boże, Boże, pomoże mi. Boże, Boże, tym śpiewem chwalę Ciebie, Boże, Boże, pomoże mi. Czasem bywa Boże, Boże, ja nie może, głośno śpiewam Ci. Choć Ciebie wolne, lepiej, gorzej, choć się przestanę. I wykazuje, i w bok się przywołamy. Drugą! I obracamy się! Raz, dwa, trzy, cztery! I drugą! I wysoko! Przeobrażamy się!
Boże, Boże, czy co to będzie? Wszystko zmieni się, że tu